Kwrwikha. Chadana, nwngdana, kandana, tumung, tumung, bebak kwrwikha. Thangbaikha, ses, tai tamo sana tongsi. Borok, bwswrokni thangkha na? Rang. Tongthok ani or nogo tongna tabuk jora twi kwrwi hamani 3-4 lakh manwi tongo. Ang bisingo tongo rang thangkha. Derbo rang thangkha kosogwi. Khe rang tongmani 50,000, amo thangkha kosogwi. Khe to tai temne to kunu phano kwrwikha, ekmatro kanmung ri simi tongsu. Je tabuk nor je sapung live nukmani ani, amo simi tongsu. Phungo je twi phaiphuru, aphuru nwng nugwi da mane twi. Aphuru, amo hai khe akhini thangna do, wng phano, mane aswk jora tongma thungma ya aphuru khe, mane chwngbo agi amo hai khe kisa lomwi nai thak thango. Khe chwngbo tini uansukmani amo hai nung nai hinwi aswk uansukjakliya. Jokhon twi boli phaikha hwnkhe aphuru khe tai dora dori dora dori hatom saka twnani hai khe nini pala maliya ta hwnkhe lama bai twi thakta tubna hwnkhe maliya. Tei koyekta mankha hwnkhe manwi songta je koyekta mana kasmo. Tei bari thangkha. Khe borok bo joto nok kwrwi baio. Emne nok hwnkhe to pura bai thangma khe no? Pura ses nok, intu to tumpa kwrwikha. Sur tin, tao tin simi toro siwo. Tin simi, tin bahai no simi chwng nai khe. Tongma bo tola thang no khom tam tong, hukum hukum tin bak se. A tin tan ta bik mai thang kya. Abo oro nukha kisa pala tongmani, abo simi kisa kwrwi tongo, hai kom thang bai de. Jodi taisa watwi phai kom thang bai sinai te kwrwikha. Hwnkhe nwng sorkar thani tamo sana muchung? Ang sorkar thani naina muchungo ang. Ang bo kaisa muchung ba jibon jabon khe tongna muchungo, ang bo tabuk jigru borok muchung tangna ang tamna. Nono kisa uansuk naiger sidi. Sorkar thani ang bo sorkar no kaisa sana muchungo. Kun pha kwrwikha. Jigru borok to jigru ang tabuk. Ta sorkar thani thani abo den mano nainani charwknai kharwnai tai kun kwrwikha. Ang tang chena borok kun pha ang tang khe ma tabo. Tini tang khe tini ma tabo hai chang khe. Ang bo am hai borok ang. Hwnkhe nwng tini boro thunai sa? Ang tini thuna hwnkhe kwrwi kwrwi or tabuk tongo dara nok kaisa kwchama bo. Kun mungra pondro ani bui mal matra khamani nok sa bo. Tabuk abo to tor tongra kha. Abo kun sir kwrwi ano rok tam jani tongkha. Tabuk mal mata pun toksa jibon hai ma tong khe chwra chwra. Emne musuk rok to kochok kha. Musuk rok tongo abo daino thang bai kha musuk tok rok tok rok toksa tok su den der bai kha pun koi thang kha. Pun bo kochok thang kha. Pun bo kochok kha. Pun kochok kha mang se. Tok thang kha. To musuk mar gram kha. Manwi khamo. Pura nok twi lomwi thangbai kha. Nok nahadi ko. Ayang se twima. Yang pura twi kaui bai thangbai kha. Bini nok. Bini nok. Alto gari se. Ar se bridge ko. Hwnkhe tei ta parnai se lama se ba lama se kha twima la batsi ko.